Arkadaşlar merhabalar. İç parkurdaki sınavımız bittiğinde okulumuzdan çıkıp sağ tarafta komisyonumuzun bize talimat vermesini bekliyoruz. Trafik parkurumuzun başlangıcı için sol sinyal yanık şekilde, parkura hazır bir şekilde komisyonumuzun talimatıyla çıkış yapacağız. Komisyonumuz hazırsanız başlayabiliriz, hazırsanız çıkalım gibi, başlayalım gibi bir talimat verdiğinde sol sinyalinizle çıkış yapıyorsunuz. Okulun önünden çıktıktan hemen sonra sağ sinyalinizle okulun yan tarafındaki sokaktan Vatan Bilgisayar'a doğru, Forum Kavşağı'na doğru ilerleyeceğiz. Trafik parkurunda sinyallerimiz önemli. Dönüş yerlerine gelmeden önce planlayıp sinyalimizi mutlaka verelim. Sinyali vermek için sağa doğru iteklediğinizde sağ sinyal, sola doğru iteklediğinizde sol sinyal verebilirsiniz. Kapatmak için de ortaya basıp kapatabilirsiniz. Buradan dönerken solda bir kör noktamız olduğundan dolayı başta mutlaka sol tarafı kontrol edin ve hemen sol sinyalimizle bu aradan sola döneceğimiz için sol şeride geçerek trafik geçişlerini de gözeterek dikkatli bir şekilde sola dönüşümüzü yapıp Forum Kavşağı'na doğru ilerliyoruz. Sollama yapmak isterseniz eğer önünüzde bir engel yoksa yapmayın ama kesik çizgileri gözetmeniz önemli. Öndeki araçla takip mesafenizi korumanız önemli. Bu güzergahı takip ederken trafik kurallarına birebir uymamız gerekiyor. Burada yine sağda bir görüşümüzün zor olduğu kör bir nokta var. Burayı da kontrollü geçiş yapıyoruz. Daha sonra ilerleyerek döneceğimiz tarafa sinyalimizi verip şeridimizi değiştiriyoruz. Ve eğer ışığımız kırmızı yanıyorsa ışıkların yeşile dönmesini bekleyip daha sonra hareket ediyoruz. Yeşil ışığa denk gelirseniz yine sinyalimizle ne olur ne olmaz diye baş kontrolü yaparak düzgün şekilde dönüşümüzü yapıp sağ şeridimizi takip ediyoruz. Şeridinizde önünüzde herhangi bir engel yoksa sağ şeritte kalmanızda fayda var. Trafiğin akışına uygun bir hızla, trafik kurallarını ihlal etmeden seyredeceğiz. Jandarma İl Komutanlığı önündeki ışıklara kadar devam ediyoruz. Işık durumuna göre duracağız veya hareketimize devam edeceğiz. Şerit içerisinde konumlanma önemli. Araçların lastik izlerini takip ederseniz bir sorun yaşamazsınız. Önünüzde eğer araç varsa. Onun haricinde şeridin ortasını takip edip ileriyi taramanız sizin daha akıcı, daha düzgün bir sürüş yapmanızı sağlayacaktır. Işığı yeşil gördük, devam ediyoruz. Ama uzun süre yeşil yanan ışık her an kırmızıya dönebilir. Buna mutlaka dikkat edelim. Sarıda ve kırmızıda geçmeyelim. Hocamızın da yaptığı gibi önü boş olmasından kaynaklı şeridin ortasını takip ediyor. Biz şu an iki motor olduğumuz için ben tabi fermuar sistemi, kanat sisteminde kendisini takip ediyorum. Sol lastik izini takip ediyorum. Önümüzde herhangi bir engel olduğunda eğer sollamanız gerekirse mutlaka kesik çizgileri bekleyin, sollayın. Yaya geçitlerinde yaya varsa mutlaka yol verin. Ayna kontrolleri önemli. Geriden gelen araçları kontrol ederseniz onlara uygun bir pozisyon, konum seçip kendinizi güvene alabilirsiniz. Aydın Esnaf ve Sanatkarları Birliği'nin binasını gördüğümüzde artık buradan varyanttan sağa doğru ayrılacağız. Sağ şeritte olmamıza rağmen sağa katılım yaptığımızdan dolayı sağ sinyalimizi mutlaka açalım ve daha sonrasında sinyalimizi yanık unutmayalım. Işıklardan da buradan sağa döneceğiz. Burası Astim ışıkları. Astim ışıklarında sağa dönüş yeşil yanabilir. Karşıya kırmızı yanıyor olsa da sinyalimizi vereceğiz ve uygun hıza düşüp uygun vitese düşerek yeşil ışıkta sağa doğru dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Yine sağ şeridimize döndük. Eğer ki burada araçlar olursa kendinizi riske etmemek için sol sinyalle sol şeridimize geçebiliriz. Dönüşten sonra sinyalimizi kapatmayı unutmuyoruz.
Sınav gününüzde çok büyük ihtimalle burada B adaylarımızın sınavları gerçekleşecek. O yüzden burada dizili araçlar olabilir, çıkış yapan araçlar olabilir, yayalar olabilir. Bunlara dikkat ederek konumlanmamızı düzgün yapıp kontrollü bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Tarış depolarının önündeyiz şu an. Buradan havaalanına doğru ilerliyoruz. İlerideki ışıklardan sağa dönüş yapacağız. O yüzden oraya yaklaştığımızda yine sinyalimizi yakıp ışığın durumuna göre hareket edeceğiz. Buradan itibaren sağ sinyalimizi yakarsak ve ışığın durumuna göre yavaşlayıp gerekirse uygun vitesle, ışık yanarsa da düzgün bir hareketle dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi sağ sinyalimizi unutmuyoruz. Gideceğiniz yöne, aynalarınıza ve çevre kontrolünüze dikkat etmeyi atlamıyorsunuz. Şimdi artık tekrar sınavın başlangıç alanının bulunduğu okula doğru yönelmeye başladık. Mesela sinyali açık unuttum. Öndeki hocamız sağ olsun uyardı. Size anlatırken sinyalimi kapattım. Ama tabii sizin sınavda bu şekilde bir uyarı alma şansınız olmayabilir. O yüzden lütfen sinyallerimizi unutmayalım. Bu şekilde geçişlerde mutlaka sağa solu kontrol edip gerekirse yavaşlayıp kontrollü bir şekilde geçiş yapıyoruz. Dosdoğru bir şekilde Sanayi ve Tepecik Mahallesi'ni ayıran ışıklı kavşağa doğru ilerliyoruz. Öndeki hocamız araçların çıkışını gördüğü için korna çalarak uyarıyor. Bu tip çıkışlar olduğunda kendinizi diğer araçlara belirtmek, fark edilmek için sesli uyarı yapmanız veya selektörle uyarmanız sizin avantajınıza. Trafik tabela ve ışıklarına dikkat ediyoruz. Bakın önümüzde yaya geçidi, kasis ve dikkatli ol tabela ve ışıkları var. Burada uygun bir hıza, uygun bir vitese düşerseniz düzgün bir geçiş sağlayıp devam edebiliriz. Bu kasisi geçtikten sonra bir küçük kavşağımız var. Oradan dönüş kesinlikle yapmıyoruz. Daha sonrasındaki ışıklı kavşaktan sola döneceğiz. O yüzden şeridimizde kalarak bir engel yoksa şeridimizi takip ediyoruz. Bu küçük kavşağı geçtikten sonra artık sola sinyalle sola doğru yanaşabiliriz. Ayna kontrolü, gerekirse kör noktada baş kontrolüyle şeridimizi değiştirdik. Ve yine önümüzdeki hareketleri tarayarak, kontrol ederek ilerlemeye devam ediyoruz. Dönüş sinyalimizi de yaktık. Artık sola dönmek için kavşak ışıklarını bekleyeceğiz ve yeşil ışıkta sola dönerek Tepecik tarafına doğru devam edeceğiz. Öndeki araçlarla aranızda belirli bir mesafe bırakırsanız olası bir aksilikte aracın geri vitesle geri gelmesi, aracı geri bırakması gibi durumlarda kendinizi korumaya almış olursunuz. Özellikle böyle büyük araçlarda araçların takip mesafesini çok daha uzun bırakmanız gerekiyor. Bu sizin güvenliğiniz için önemli. Trafikte seyahat esnasında düzenli olarak ayna kontrolü, çevresel görüşünüzle çevreyi tarama, olası aksilikleri, problemleri ve tehlikeleri gözlemek sizin için daha akıcı, daha düzgün, daha güvenli bir sürüş yapmanızı sağlayacaktır.
Sınavınız tamamen bu güzergahta gerçekleşecek. Trafik kurallarına uyar. Herhangi bir şekilde tehlikeli hareketlerde bulunmaz. Ve düzgün şekilde trafik parkurunuzu da tamamlarsanız sınavınızı sonlandırmış olacaksınız. Işıkları gözeterek kontrollü bir şekilde dönüşümüzü gerçekleştirdik. Artık Tepecik Mahallesi'ne doğru devam ediyoruz. Burada sağda parklı araçlar ve araçlardan inen yayalar, hatta araçların önünden arkasından çıkabilecek yayalar olduğundan sağa çok yanaşmanızı önermiyorum. Bu tür durumlarda bakın ileride bir araç parklı, kapısı açık, kontrollü bir şekilde geçiş sağlayıp devam edebilirsiniz. Yine şeridimizi takip ediyoruz, ileriyi tarıyoruz, aynalarımızı kontrol ediyoruz ve sinyalsiz herhangi bir harekette bulunmuyoruz. Yine kasisten geçebileceğimiz bir hızda düştük ve ilerliyoruz. Sağda park etmiş araçlar var. O yüzden sağ şeridi zaten şu an kullanamıyoruz. Sol şeritten devam ediyoruz. Öndeki araçları ve ileriyi de gözeterek kontrollü bir şekilde dönüş yapacağımız alana doğru ilerleyeceğiz. Burası şehrin biraz dışında bir alan olduğundan refüjlerden geçiş yapan yayalar ve hayvanlar olabilir. Dikkatli olalım. Kendimizi korumayı unutmayalım. Efeler Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün şantiyesini gördüğümüzde artık buradan bir sonraki aradan sağa döneceğiz. Ayna kontrolüyle ve sinyalimizle uygun şekilde şeridimizi değiştirdik. Zaten burası bir okul bölgesi. Okul bölgesine girerken hızımızı mutlaka düşürüyoruz. Kontrollü bir şekilde ilerliyoruz. Sağımızda mezarlık var. Mezarlığı geçtikten sonra karşıda gördüğünüz çınar ağacının etrafından döneceğiz. Buradan kesinlikle dönüş yapmıyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Sola dönüş sinyalimizi ve ortadaki park alanının çevresinden geniş bir şekilde dönerek yolu kontrol edip uygun bir konum ve pozisyon alıp sınavımıza devam ediyoruz. Yolda gördüğünüz gibi engeller ve araçlar varsa bunlara dikkat etmenizde fayda var. Ve artık sınav başlangıcı yaptığımız okulumuza doğru, sınav başlangıç alanımıza doğru dönüş yoluna geçiyoruz. İleride bir aracın hareket ettiğini gördüm. O yüzden artık kontrollü şekilde yavaşlıyorum. Hocam sol şeritteydi. Sağ sinyaliyle sağ şeride geldi. Ben sağ şeritteydim. Herhangi bir sinyal vermeme gerek kalmadan devam ettim ve ışıklarda yeşil ışığın yanmasını bekleyecek bir pozisyona geldim. Bu tür durumlarda
Vitesinizi boşa alıp da bekleyebilirsiniz. Veyahut debriyajınız çekili şekilde birinci viteste de bekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Önemli olan motosikletinizi uygun viteste kaldırıp stop etmeden akıcı bir şekilde trafik parkuruna devam etmek. Bütün motosiklet grupları için trafik parkuru aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Sınava birebir bu güzergah üzerinden bu parkurda gireceksiniz. O yüzden güzergahtaki dönüş noktalarını, sinyallerinizi unutmuyorsunuz. Ve düzgün akıcı bir şekilde sınavımıza devam edip sınavımızı sonlandırıyoruz. Tepecik kavşağına döndüğümüz kavşağa geri döndük. Işık yandı, devam ediyoruz ve artık bu kavşaktan dosdoğru karşıya geçerek okula döneceğimiz dönüş noktasına doğru ilerliyoruz. Araçlarla aranızda belirli bir takip mesafesi bırakmanız önemli. Gerektiği konumda, gerektiği pozisyonda olursanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Sağda parklı araçlar olduğu için şu an sol şeridi takip ediyoruz. Döneceğimiz noktadan önce A101'i gördünüz. A101'i geçtikten sonra sağa dönüş yapacağız. Bir otobüs durağımız var burada. Hemen otobüs durağının bulunduğu köşeden Sülün Kardeşler, reklam gibi olacak ama çay evini geçmeden sağa doğru dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Ve artık sınavımızı sonlandırmak üzere okula doğru ilerliyoruz. Burası kilit taşı döşeli bir yol. Engebeli bir alan. Kontrollü olmanızda yarar var. Şurada bir engebeli alanımız var. Buradan da düzgün şekilde geçip ilerliyoruz. Sola doğru döneceğiz okula gitmek için. Çukurlardan kaçalım. Burada mutlaka sağımızı kontrol ediyoruz. Başımızla ve dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Hemen sonrasında okula doğru sağa döneceğiz. Artık sınavımızın sonuna geldik. Kesinlikle sinyal unutmamamız lazım. Sağ sinyalimizle solumuzda kontrol ederek dönüşümüzü yaptıktan sonra sol sinyalimizle okulun içerisine gireceğiz arkadaşlar. Sinyal yakmadan okulun içerisine girmeyelim. Şu an kapı kapalı ama okulun içerisine girdikten sonra düzgün bir şekilde park edip kontağımızı kapatıp ayaklığımızı açıp motorumuzdan indiğimizde sınavımız sonlanıyor. Hepinize başarılar diliyoruz. Tamam mıyız? Hadi gidelim.